le soleil mourant se noie lentement derrière les grues rouillées du port de Lagos. Une lumière orange s'encaresse la surface ondulante de l'eau, projetant des éclats tremblants sur les containers entassés, comme des carcasses métalliques. L'air est épais, moite, saturé de gasoil, de sel et de sueur. Assis seul sur le bord du quai, Modou Diop laisse pendre ses jambes dans le vide. Son corps est là, mais son esprit dérive ailleurs. Les mains croisées sur ses genoux, le dos légèrement voûté, il ne bouge pas. Il écoute. Les cris des dockers, les ordres aboyés, le cliquetis des chaînes, le vrombissement lointain des moteurs. Tout autour de lui vit, travaille, se bat. Et lui, il attend. Il n'a que 18 ans, mais dans ses yeux marron foncé brûle une lassitude qu'aucun adolescent ne devrait connaître. La fatigue de ceux qui ont trop espéré, trop marché, trop encaissé sans rien recevoir. Modou est grand, mince, avec une silhouette nerveuse, tendue comme un fil qu'on aurait trop tiré. Il a cette souplesse particulière des enfants de la rue, ceux qui savent glisser dans les interstices du monde sans qu'on les remarque. Ses cheveux noirs, coupés courts, sont soigneusement dégradés. Les contours de sa nuque et de ses tempes sont nets, entretenus avec fierté malgré la précarité. Un fin trait de cicatrice marque le coin de son œil gauche, souvenir flou d'une rixe à Dakar. Ses sourcils sont épais et droits, sa bouche charnue, son nez fin. Il porte une petite boucle d'oreille noire à l'oreille droite, presque invisible. Sa chemise à carreaux, ouverte sur un t-shirt blanc jauni par le temps, flotte au rythme de la brise du soir. Son jean est râpé aux genoux, ses baskets déformées par la marche. Des chaussures qui ont foulé plus de poussière que de béton. Dans sa poche, une photo pliée, cornée, usée par les doigts. Il la sort, la regarde. Lui a 12 ans. Un ballon crevé dans les bras, le sourire d'un gosse qui y croit encore. Et derrière lui, droite et digne, sa mère. Elle tient une bassine sur la tête, un pagne autour de la taille et dans les yeux. Cette fierté silencieuse des mères sénégalaises. « Maman, laisse-moi tenter ma chance à Lagos. Je te jure que je reviens avec plus que des rêves. » Ces mots, il les a répétés comme une prière avant de partir. Mais à Lagos, les rêves ont un prix. Et souvent, ce sont les naïfs qui paient. Depuis son arrivée, Modou a dormi dans des ateliers, sur des toits, parfois entre 2 containers. Il a enchaîné les petits boulots, décharger des sacs de ciment, vendre des cartes SIM, surveiller des parkings, mais jamais rien de stable, jamais rien de propre. Il a vu des jeunes tomber dans le brout, dans la poudre, dans la nuit. Lui s'est promis de tenir. Mais ce soir, alors que le vent du port souffle un peu plus fort, Modou doute. Il regarde l'eau noire, les reflets des lumières industrielles, les ombres qui glissent sur les pontons. Et puis, au loin, un homme l'observe. Peau claire, costume froissé, cigarette au bec. Il se tient sur la passerelle d'un cargo, immobile. Il lève une main, fait signe. Modou hésite. Le genre de signal qui peut tout changer. Ou tout détruire. Il se lève lentement, essuie ses paumes moites sur son jean. Et sans le savoir, à cet instant précis, Modou Diop entre dans une histoire bien plus vaste que lui. Une histoire d'ombre et de lumière, de rythme et de silence, de vérité et de perte. Il s'appelait Tcheko, ou du moins, c'est ce qu'il disait. Peau claire tirant sur le jaune, yeux perçants comme des tessons de bouteille, cigarette toujours collée à la lèvre inférieure. Il portait une chemise froissée, trop grande, au col ouvert sur une chaîne en acier terni. Son visage avait ce genre de calme trompeur qu'on ne voit que chez ceux qui ont vu beaucoup, fait pire et oublié le reste. T'as le regard de ceux qui cherchent à manger, mais qui veulent pas vendre leur âme. Il éclata d'un rire sec, comme un moteur diesel qu'on force à démarrer. « Suis-moi. Juste pour voir. Pas d'obligation. » Modou ne dit rien. Il se leva lentement, la gorge nouée d'adrénaline. Il savait ce genre d'invitation, ni gratuite ni innocente, mais il n'avait rien, sinon un rêve, une photo et une promesse à tenir. Ils longèrent les quais, passèrent entre des carcasses de navires abandonnés, puis bifurquèrent dans une ruelle étroite, dont l'odeur mêlait l'huile rance, l'urine chaude et la rouille. Au bout, un entrepôt abandonné aux vitres brisées, recouvert de tags. À l'intérieur, des battements sourds montaient comme des battements de cœur malade. C'était un studio, sauvage, sale, authentique. Néon bleu tremblotant, câbles au sol, micro suspendu à une corde de ventilateur, booth isolé à la mousse de matelas. Des jeunes s'y bousculaient, certains concentrés sur les écrans, d'autres cramponnés à leur carnet. Ça sentait la sueur, la weed, la peur du vide. Modou reconnut des visages croisés la semaine dernière dans un cybercafé ou sous un pont.
Ici, on était soit rappeur, soit beatmaker, soit autre chose. Mais tous, sans exception, avaient quelque chose à prouver. Tchéco tapa des mains. Qui veut entendre une voix de Dakar? Modou hésita, puis s'approcha du micro. Il ferma les yeux, inspira et lâcha. Un freestyle, brut, sans maquillage. Sa voix grave fendit la prod comme une lame de rasoir. Il parla de sa mère, de la promesse, de la mer entre Dakar et Lagos, des nuits sans sommeil, des studios fermés, des regards qui refusent de te voir. À mesure qu'il débitait, le silence grandissait dans la pièce. Quand il termina, on aurait pu entendre une aiguille tomber. Même Tchéco haussa un sourcil. T'as une voix, petit, et une rage. Je peux te faire entrer dans les oreilles qu'il faut. Mais Modou connaissait ce genre de regard. Ce n'était pas une main tendue, c'était une laisse en or. Pendant qu'il reprenait son souffle, un gars aux dreadlocks longues et fines, fine moustache, baskets blanches trop propres, s'approcha. Moi, c'est Nourou. Bienvenue au centre de la Terre. Ici, tu veux percer? Faut deux choses. Un bon son. Et un bon numéro de carte bancaire. Il éclata d'un rire désinvolte. Je rigole, ou pas? Il lui parla de Brut, de Yahoo Boys, de sugar mamas européennes, de faux profils, de logiciels qui imitent les voix, de pièges tendus par messagerie vocale. C'était un monde où l'argent ne se faisait pas avec des bits, mais avec des clics. Modou secoua la tête. Je suis pas venu pour ça. Nourou haussa les épaules. Alors prépare-toi à galérer. Lagos n'attend personne. Le lendemain, le ventre vide, le sommeil cassé, Modou accepta. Pas le brut, pas la triche, mais une livraison de nuit. Un sac. Pas de question. 3,000 Nairas. Point de chute. Hôtel Lagoon View, à minuit. Tu poses, tu pars. Modo y alla. Là-bas, au comptoir marbré du hall, elle apparut. Liva. Peau caramel, dreadlocks attachés à la nuque, un tranche noir qui lui dessinait une silhouette de lame. Ses yeux le percèrent comme un scalpel. « Tu bosses pour eux maintenant » demanda-t-elle sans hostilité. Juste, fatiguée. Modou ne sut quoi répondre. Elle s'approcha d'un pas. « Fais gaffe. Tu crois jouer au malin, mais tu connais pas la partition. » Elle s'éloigna, sans un mot de plus, avalée par les reflets bleutés du couloir. Dans la nuit moite, Modou marcha longtemps, le sac vide à l'épaule. Vers 3 heures du matin, son téléphone vibra. Numéro inconnu. Voix grave. « Tu ne me connais pas. Mais ton père n'est pas mort comme on te l'a dit. » Silence. « Reviens demain au quai, seul, et n'oublie pas la photo que tu gardes dans ta poche. » Modou resta figé un long moment. La rue, la musique, le trafic, cette fille étrange, et maintenant un fantôme du passé. Il était venu chercher une chance. Il vient de mettre les pieds dans un labyrinthe Liwa. Ne danse pas avec les ombres, version longue. Le matin étire ses doigts pâles sur le port de Lagos. Le ciel, encore gris d'indécision, éclaire à peine les eaux endormies. Le béton est tiède, les mouettes crient trop fort et le sel colle à la peau. Modou Diop est de retour au quai, la même photo glissée contre son cœur, dans la poche intérieure de sa chemise. Sa mère, son passé, ce qui lui reste de vérité. Adossé à une caisse en bois rongée par le sel et le temps, Liwa l'attend déjà. Dreadlocks tirés en arrière, blouson usé au coude, mains dans les poches, regard fixé sur lui, intense, comme si elle essayait de deviner le mensonge avant même qu'il parle. Tu cherches des réponses? Ou tu veux juste finir noyé dans le port? Sa voix est calme, tranchante comme une lame froide. Modo la fixe. Il veut parler, mais les mots accrochent au fond de sa gorge. Alors il sort la photo. Lui, enfant. Sa mère derrière. Il ne dit qu'une chose. Un homme m'a dit que mon père n'est pas mort. Liwa plisse les yeux. Elle s'approche, frôle la photo du bout des doigts sans la toucher. Ses sourcils se froncent. T'as réveillé des fantômes, Modou. Des fantômes qui préféraient dormir. Il s'assoit en silence, au bord du quai, les pieds dans le vide. Les bateaux passent lentement, lourds et fatigués. Liwa ne parle pas beaucoup. Elle laisse le silence faire le tri dans les pensées. Puis elle souffle. Je peux t'aider. Te montrer ce que les cartes postales ne montrent pas. Mais si tu veux voir Lagos en face, va falloir jouer ton rôle. Tout le monde joue ici. Toi aussi. Modou hoche la tête. Il ne sait pas à quoi il s'engage, mais il sait qu'il ne peut plus reculer. La journée, il retourne au studio. Les murs suintent la chaleur et le beat. Il enregistre, pose, crache sa vie dans le micro. Des phrases qui brûlent, des mots qui claquent. Chaque couplet devient une tentative de rester debout. Tchéco l'écoute parfois, en silence, le regard flou. Il ne dit rien, mais son téléphone vibre souvent, trop souvent. La nuit,
C'est une autre Lagos qui s'ouvre à lui. Liwa est son guide. Elle lui montre les recoins du port où on n'entre que si l'on sait. Les regards codés, les gestes à éviter, les heures où même les policiers ferment les yeux. Elle parle peu, mais chaque mot compte. Là, c'est un entrepôt pour les colis sans papier. Là-bas, c'est une salle de pause pour les chauffeurs. Ou pour les transactions. Là, tu ne regardes pas. Tu passes. Modou apprend à survivre. Pas à vivre, survivre. Et dans cet univers d'ombre, quelque chose d'étrange pousse entre eux. Un silence partagé. Une tension douce. Un respect. Peut-être plus. Peut-être pas encore. Une nuit, alors que la ville crache ses bruits de klaxons, ses sirènes, ses cris d'ivrogne, ils s'arrêtent à l'arrière d'un ancien ferry désaffecté. Liwa sort un papier chiffonné de sa poche. Elle le regarde. Pas comme une fille regarde un garçon, mais comme quelqu'un qui s'apprête à briser une frontière. Je fais pas ça pour le plaisir. Modou. Je danse pas avec les ombres parce que ça m'amuse. Je le fais parce que c'est ça ou disparaître. Et aussi parce que ce qu'on cache dans ce port pourrait détruire plus que nos vies. Elle tend le papier. Modou le prend. Un nom y est inscrit, à l'encre noire, presque effacée, au basset. Son cœur rate un battement. Dans le lointain, des klaxons se superposent. Des chiens hurlent quelque part. Et Modou comprend ce qu'il croyait. Être une quête personnelle est beaucoup plus vaste que ce qu'il imaginait. Les masques de Liwa et la voix de Modou, version longue, le jour, Modou Diop devient un autre homme. Le micro est sa seule arme. Il écrit, enregistre, répète. Des heures entières à chercher la rime juste. La phrase qui cogne, le silence qui parle plus fort qu'un beat. Dans les petits studios de Surulaire, dans les salons convertis en home studio, son nom commence à circuler. Ce gamin sénégalais, là, il a du feu dans la gorge. On partage ses freestyles sur WhatsApp, ses refrains tournent dans les stories. Les plus attentifs devinent quelque chose de brut, d'authentique, une voix qui ne triche pas. La musique devient sa lumière, un fil tendu au-dessus du vide. Mais la nuit, le fil se tend, et les ombres s'épaississent. Liwa disparaît souvent sans prévenir. Parfois en pleine phrase, parfois après un regard trop long. Modou, d'abord discret, commence à la suivre à distance. Il n'en a pas le droit, mais il le fait. Il en a besoin. Comprendre. Savoir qui elle est, vraiment. Un soir, alors que la pluie menace, il l'aperçoit dans une ruelle entre deux hangars, près du quai 17. Elle est là, face à un homme grand, au costume trop noir pour être honnête. Ils échangent un petit paquet enveloppé dans du plastique brun. Pas un mot, juste un regard, un signe de tête. Modou reste figé, abrité derrière un camion. Il ne comprend pas tout, mais ce qu'il voit suffit. Quand Liwa remonte dans une voiture sans plaque, son visage est fermé. Aucune trace de la fille rieuse qui lui lançait des pics à moitié tendres. Juste un masque. De retour dans son coin studio, dans une chambre sans fenêtre louée à la semaine, il reste assis longtemps, dans le noir. Puis il allume son ordi, branche son micro et laisse couler. Entre lumière et ombre, mon cœur balance, cherchant la vérité dans ce grand silence. Je pose des mots comme on lance des pierres, espérant qu'ils fassent écho dans ta guerre. Le son est doux et dur à la fois. Un chant triste pour une ville qui ne dort jamais. Mais derrière les beats et les textes, une question le ronge. Pourquoi Liwa est-elle mêlée à ce réseau? Et surtout, pourquoi ce nom, Obasi, semble hanter les mêmes rues, les mêmes silences que ceux de son père disparu? Petit à petit, une autre vérité se dessine. Ce n'est pas sa musique qui est en danger, c'est sa perception du monde, des gens, de lui-même. Il pensait devoir combattre la précarité, les rivaux, les flics, les arnaques. Mais ce qu'il va devoir affronter, ce sont les fantômes du passé et les masques des vivants. La nuit est lourde. Pas à cause de la chaleur, ce soir. L'air est frais, mais à cause de ce que Modou lit sur son écran. Un simple message, sans signature. Si tu veux connaître la vérité sur ton père, retrouve-moi au vieux phare avant l'aube. Aucun emoji, aucun point. Juste cette phrase brute. Il hésite longtemps, puis appelle Liwa. Sa voix est fatiguée, inquiète. Tu comptes y aller? Je dois y aller. T'es pas obligé de faire ça seul. Mais est-ce que tu viendras? Silence. Je te retrouve là-bas, si je peux. Le vieux phare se dresse au bord de la lagune, comme un vieil os planté dans la terre. Abandonné depuis des années, il garde encore l'odeur du sel et de la rouille. On dit qu'il a vu des choses, des crimes, des pactes, des trahisons. Et maintenant, Modou. Il grimpe les marches, une à une, le cœur battant dans la gorge. En haut, l'attend un homme, debout dans l'ombre. Un manteau sombre, un visage buriné, des yeux pâles comme de l'eau stagnante.
Sans mots, il tend à Modou un carnet jauni. À l'intérieur, des pages griffonnées, des noms, des dates, des croquis de routes maritimes, des adresses barrées, des initiales entourées. Et ce nom, toujours ce nom, Obasi. L'homme parle d'une voix calme, presque absente. Ton père n'était pas un commerçant. Il était un passeur. Pas de drogue, pas d'armes, mais d'informations, de secrets, de preuves. Il a voulu arrêter, et c'est là que tout a basculé. Modou ne sait pas s'il doit croire, mais au fond de lui, quelque chose se met en place. Un puzzle qu'il ne comprend pas encore, mais dont il a désormais les pièces. Liwa arrive en retard. Son regard glisse sur le carnet. « Tu savais ?» demande Modou. Elle ne répond pas tout de suite, puis finit par murmurer « Obasi, c'est plus qu'un nom. C'est une structure. C'est lui qui tire les ficelles du port. Des containers qui disparaissent. Des gens aussi. Tout le monde a peur. Même moi. » Pendant ce temps, la musique de Modou enfle. Son nom monte dans les open mic de Mouchine, dans les quartiers de Lekki. Il se produit sur des petites scènes, il improvise dans des parkings. Des mots durs, des mots vrais. Ils veulent qu'on rêve en silence, qu'on meure poli, sans défense. Mais ma voix est une arme, une alarme, une lance, et j'écris pour ceux qu'on efface sans qu'ils pensent. Tchéco commence à l'emmener dans des soirées privées. Des DJ lui tendent la main. Des labels l'observent à distance. Mais tout va trop vite. Et l'ombre du père rôde dans chaque parole. Une nuit, alors qu'il sort du studio, son téléphone vibre. Un nouveau message. Court, sans signature. Arrête tes questions, ou tu perdras tout. Modou reste figé. Les battements de son cœur se confondent avec ceux du beat qu'il venait de poser. Il sait maintenant. Il est sur une pente sans retour. Il ne peut plus faire marche arrière. Chaque note, chaque mot, chaque pas le rapproche d'un affrontement inévitable. La gosse ne dort jamais. Et quand une ville ne dort pas, elle rêve éveillée, parfois en silence, parfois en feu. Les jours filent, mais Modou Diop ne sent plus le temps. Il dort peu, écrit trop. La musique est son refuge, mais aussi son champ de bataille. L'escalade avec Obasi commence. Il le comprend quand il aperçoit une berline, noir garée plusieurs, soirs de suite non loin du studio. Vitres teintées, moteur tournant. Personne ne descend. Une nuit, Tchéco le prend à part dans un couloir. Son regard n'est plus le même. Faut que tu fasses profil bas. Obasi t'a repéré. Il n'aime pas les gens qui fouillent dans les tombes. Je cherche mon père, pas un conflit. Ici, les pères qu'on enterre, on ne les déterre pas. Même avec une chanson. Modou ne répond pas. Mais il sent que le compte à rebours a commencé. Liwa, elle, s'effrite. Elle ne disparaît plus. Elle reste. Mais son regard fuit. Ses mots tremblent. Un soir, ils se retrouvent dans un parking abandonné, la pluie cognant la tôle au-dessus d'eux. Elle craque. J'ai travaillé pour Obasi. Depuis que j'ai 17 ans. Je livrais, je traduisais, je nettoyais. Pas le choix. Il m'a sorti de la rue. Mais ce qu'il donne, il le reprend 2 fois. Elle essuie une larme, vite, comme un geste interdit. Je t'ai embarqué là-dedans. Je voulais pas, mais je peux pas reculer. Je sais même plus où je commence, où lui finit. Un silence long, pesant. Je veux te protéger, Modou, je te jure. Mais si tu continues, tu devras faire un choix. Moi ou la vérité. Il ne répond pas, mais il serre sa main, fort, comme s'il refusait de choisir. Pendant ce temps, sa musique explose. Il devient une voix qu'on ne peut plus ignorer. Dans les ruelles de Lekki, dans les stories de jeunes militants, dans les bars de Surulere, un rap qui tape là où ça fait mal. On veut nous acheter, mais je suis pas en solde. Je récupère les silences que l'histoire me vole. J'ai grandi dans l'ombre. Maintenant, je fais du feu. Si tu veux m'éteindre, vise droit dans les yeux. Des médias indépendants commencent à le suivre. Un hashtag tourne, une signature visuelle, un refrain viral. Mais plus il monte, plus les regards se tendent. Un soir, lors d'un concert clandestin, dans une cour intérieure réaménagée, sous des guirlandes fatiguées, une silhouette élégante s'approche dans les coulisses. Costume beige, lunettes sombres, montre en or. Il se présente comme Mr. Casey, un producteur réputé. Ancien rappeur, devenu manager de stars. Voix posée, diction parfaite, charme glacial. T'as quelque chose, Modou, une vraie voix, le feu et l'ombre. Moi, je peux t'offrir un vrai contrat. Un album, une tournée. Pas les open mic de quartier. Le vrai game? Modou le regarde. Il sent que le prix ne sera pas affiché, mais qu'il sera lourd. Réfléchis. Dans cette ville, soit t'as du pouvoir, soit t'es une chanson oubliée. Modou est désormais à un carrefour. Le combat contre Obasi pourrait lui coûter la vie.
La vérité sur Liwa le hante. Est-elle une alliée ou une bombe à retardement? Et la musique, son seul refuge, devient elle aussi une zone de tension, entre gloire et compromission. Les trois chemins se croisent, mais un seul mène à la vérité, et peut-être à sa perte. Le ciel de Lagos s'assombrit, chargé de pluie et d'orage. Mais ce n'est pas la météo qui inquiète Modou, c'est ce qu'il s'apprête à faire. Il va affronter Obasi. Ce nom est partout, mais son visage, rare, comme une légende urbaine avec des bras armés. Ce soir, Modou va le regarder en face. Il retrouve Liwa au pied d'un container rouillé près du quai 17. Elle n'a pas mis de rouge à lèvres, pas de masque, juste ses yeux fatigués. Elle tremble légèrement, mais sa main serre la sienne. Ils sont seuls dans cette guerre, ensemble. Tu es sûr? Non, mais je suis prêt. Ils marchent, sans se parler, à travers les ruelles sombres du port. Des silhouettes les observent, des murmures, des regards, le bruit métallique des containers qu'on déplace en arrière-plan. Une ambiance de fin de partie. Dans un entrepôt désaffecté, éclairé par une seule ampoule suspendue, Obasi les attend. Il est assis sur une chaise, en costume sombre, jambes croisées, les doigts tapotant un téléphone. Deux hommes armés veillent à ses côtés, silencieux comme des statues. Quand Modou entre, Obasi relève lentement la tête. Un sourire, froid, tranchant. « Tu joues avec des forces que tu ne comprends pas, gamin. Je cherche des réponses. Ton père a fait pareil. Il a cru qu'un carnet pouvait l'excuser. Il a cru pouvoir m'échapper. Il a cru que sa famille serait à l'abri. » Silence. Obasi se lève. Il est plus grand que Modou l'imaginait. Sa voix est douce, presque bienveillante, mais chaque mot claque comme une menace. « Tu crois être spécial parce que tu chantes? Parce que tu veux faire le héros? Moi, je suis Lagos. Je suis le courant sous l'eau, le poison dans le miel. Tu ne peux pas me combattre. Tu peux seulement me servir ou disparaître. » Liwa prend la parole. Sa voix tremble. Il ne veut pas de guerre, juste la vérité. Et une vie loin de ce cauchemar. Obasi la fixe, longuement. Puis il ricane. « Toi, la fille fidèle qui livre mes colis, celle qui disait « Je ferai tout pour survivre. » Et maintenant, tu fais quoi? Tu tombes amoureuse d'un poète? Il crache au sol. Il n'y a pas d'amour ici, seulement des dettes. Puis vient le choix. Obasi s'approche de Modou, très près. Ses gardes lèvent lentement leurs armes. Tu as une voix, c'est vrai. Tu pourrais être célèbre, briller. Je peux te signer demain, t'offrir un studio, des clips, des vues, tout. Mais tu devras oublier ton père. Oublier ce carnet. Oublier Liwa même. Ou alors, tu continues à jouer au héros et tu perds tout. Elle, ta musique, ta vie. Il recule d'un pas et laisse planer le silence. Un silence qui hurle. Modou serre les poings. Liwa baisse les yeux. Il sent le poids du monde sur sa nuque, mais aussi la chaleur d'un feu en lui. Le feu de ceux qui n'abandonnent pas. Il ne répond pas tout de suite. Juste un souffle, presque un murmure. Je suis peut-être qu'un poète, mais j'ai plus peur de me trahir que de mourir. Obasi sourit, un sourire qui promet des tempêtes. Alors que le jeu commence, le port est silencieux, trop silencieux. Depuis la confrontation avec Obasi, tout a changé. Ce n'est pas un retour à la normale, c'est le calme avant la tempête. Modou n'a rien dit à personne, pas même à Tcheko, mais son choix est fait. Pas de deals, pas de silence, pas de compromis. Il chantera, il parlera, il dénoncera, même si chaque mot l'éloigne un peu plus de la paix. Même si chaque rime est un risque. Même si la vérité brûle ceux qui l'aiment. Il enregistre une série de morceaux, furieux, incandescents, sans filtre. On nous vend du silence, mais on revient en flamme. Chaque vers est une balle, chaque beat est une lame. Vous pensiez qu'on dormirait? Lagos est vivant. On écrit nos révoltes avec du sang dans les dents. Le morceau s'intitule « Balafre ». Il explose sur les réseaux. Un cri qui dérange, qui inspire, qui fait peur. Mais le prix de ce courage est lourd. Liwa est la première à en souffrir. Ses contacts dans le réseau sont coupés. Les regards dans la rue changent. On la suit, on l'interroge. On lui fait comprendre. « Tu es avec lui ou avec nous ?» Un soir, elle débarque chez Modou, les traits tirés, les yeux rouges. « Ils savent tout. Je suis grillé. J'ai tenu aussi longtemps que j'ai pu. Mais là, même moi, je sais plus qui je suis. » Elle tremble. Elle s'effondre. Modou l'enlace. Mais il sent que ses bras ne suffisent plus à la retenir. Assis côte à côte, dans cette chambre où les posters s'arrachent du mur et où le micro pend comme une corde, elle lui parle enfin. De l'enfance. Des promesses jamais tenues.
de son frère disparu à cause d'une livraison, de ce jour où Obasi a dit « Soit tu travailles pour moi, soit tu rejoins ton frère. » Et elle a obéi. Survivre, c'était trahir un peu chaque jour. Je voulais que tu vois autre chose en moi. Pas juste la fille du réseau. Modou la regarde. Longtemps. Moi, je vois la fille qui veut s'en sortir, et je suis prête à marcher dans la nuit avec elle. Même si on se perd, mais les fissures sont là. Invisibles, mais présentes. Chaque silence devient soupçon. Chaque sortie devient danger. Chaque mot d'amour est fragile. Pendant ce temps, la musique monte. Les radios pirates le diffusent. Des manifestants reprennent ses paroles dans les rues. Des graffitis taguent son nom sur les murs de Yaba et de Mushin. Mais les menaces aussi s'intensifient. Une brique lancée dans la fenêtre du studio. Un beatmaker arrêté sans raison. Un drone qui plane, un soir, trop longtemps au-dessus de lui. Modou comprend alors. Ce n'est plus une chanson, c'est une déclaration de guerre. Et il n'est plus seul, mais il n'est pas sûr qu'ils survivront tous les deux à cette histoire. La confiance est un luxe. À Lagos, c'est une monnaie rare qui se vole, se vend ou se tue. Modou Diop l'apprend dans la douleur. Tout avait commencé comme une soirée de gloire. Son premier concert public sponsorisé. Une vraie scène. Un vrai public. Des caméras. Un moment attendu, travaillé, rêvé. Liwa était là dans les coulisses, silencieuse mais présente. Tcheko avait tout organisé. Et dans l'ombre, Capo, son ami d'enfance, celui qui tenait la caméra, celui qui le filmait depuis les débuts, souriait, comme toujours. Le show commence. Modou entre sur scène, acclamé, porté par les cris d'une jeunesse qui se reconnaît dans sa rage. Il entame Balafre, puis, à feu ouvert, un nouveau morceau. Un titre qui dénonce les réseaux mafieux du port, la corruption des élites, les noms qu'on murmure et qu'on ne doit pas chanter. Mais au troisième couplet, la sono explose. Lumières éteintes, sirènes. Des hommes cagoulés pénètrent l'arrière-scène. Dans le chaos, un beatmaker est frappé. Une manageuse poussée au sol. Modou évacué de force par une issue de secours. Liwa disparu. Le lendemain, la vidéo du concert circule, mais pas celle prévue. Une version montée, manipulée. On y voit Modou avec des hommes suspects. On y ajoute des phrases hors contexte. Un montage visant à le démoniser. Quelqu'un de l'intérieur a fourni les rushs. Et rapidement, les soupçons tombent. Capo, celui qui filmait tout, celui qui savait tout. Modou le confronte dans une arrière-cour, près du studio détruit. Pourquoi? T'étais parti trop loin, frère. T'étais plus comme nous. Tu voulais la lumière, t'as oublié d'où tu venais? Obasi m'a parlé. Il a dit que je pouvais sauver ma peau. J'ai juste fait ce qu'il fallait pour survivre. Modou encaisse sans mots. Le silence est plus lourd que les coups. Puis il tourne le dos. Je viens de là, mais je refuse d'y rester à genoux. Liwa, elle, revient 2 jours plus tard. Le visage marqué, les lèvres fendues. Elle n'explique pas où elle était. Mais Modou voit dans ses yeux une peur qu'il ne reconnaît plus. On m'a prévenu, une fois encore. Et ce sera la fin. Je t'aime, Modou. Mais je suis un fardeau, un danger, et j'ai pas le droit de te tirer vers le fond. Elle quitte la pièce. Cette fois, Modou ne la retient pas. Il retourne en studio. Il écrit un nouveau morceau, un texte sans filtre, sans figure de style, sans pudeur. C'est quand t'as faim qu'ils t'offrent des chaînes. C'est quand tu cries qu'ils montent le son de leur haine. Tu crois que ton frère t'épaule? Il te vise. Tu crois que l'amour te sauve? Il s'enlise. La voix de Modou devient tranchante. Plus personne ne peut l'ignorer. Mais à chaque mot qu'il lâche, il perd un peu plus. Un ami, un amour, une illusion. L'ascension est réelle, mais elle est aussi une chute libre. Et tout Lagos la regarde. Il pleut sur Lagos. Des jours entiers, comme si le ciel lui-même portait le deuil d'une époque. Modou, lui, s'est enfermé dans le studio de fortune reconstruit à la va-vite, sans Tcheko, sans Liwa, sans Capo, seul. Ses raps ne sont plus des cris, mais des murmures. Ses couplets sont devenus des prières pour les absents. Chaque beat est une goutte sur le métal froid de sa solitude. Il joue parfois dans de petits bars. Pas pour les likes, pas pour les vues. Pour respirer. Un soir, dans un troquet de Souroulaire, au néon bleu délavé, il entame un morceau sans nom. Juste un riff, juste sa voix. Puis, dans le fond de la salle, une silhouette familière. Liwa. Elle s'avance, les yeux humides, les pas hésitants, mais la posture droite. Comme quelqu'un qui revient pour réparer, et non plus pour fuir. Dehors, la pluie continue de tomber. Il parle sous une bâche trouée, assis sur 2 caisses. Je suis parti parce que j'avais honte. Pas de toi, de moi.
Mais cette honte, je vais la retourner. Je suis prête. Silence. Puis elle ajoute, je veux qu'on se batte, ensemble. Que ta voix devienne leur cauchemar. Je connais les canaux. Je sais comment faire sortir ta musique, même là où ils pensent contrôler. Modou la regarde. Son regard a changé. Ce n'est plus la fuite, c'est la guerre. Ils bâtissent un plan, un morceau, mais pas comme les autres. Un chant de vérité, ni moralisateur, ni naïf. Un texte coupant, un beat percussif, une narration à deux voix. Liwa y parle. Elle avoue, elle dénonce, elle tremble. Modou y rappe la chute, la mort de son père, les masques, les silences et le feu qui naît dans le chaos. Le morceau s'intitule Kosi Iwo Pastoi, un cri d'amour, un acte d'accusation, un chant de rédemption. Grâce à des contacts de Liwa dans l'ancien réseau, le morceau est diffusé via des ondes piratées, des plateformes indépendantes, des enceintes laissées dans les rues. Lagos s'éveille, des taxis klaxonnent en rythme, des jeunes dansent sur un refrain qui fait mal. Des slogans apparaissent sur les murs. Nous sommes la voix que vous ne pouvez pas tuer. Mais cette lumière attire l'ombre. Obasi sent le vent tourner. Il convoque ses lieutenants, ordonne des frappes ciblées, promet des récompenses pour des têtes. Liwa est désormais une traîtresse officielle. Modou, un ennemi à abattre. Tcheko, resté en retrait, revient les prévenir. Obasi prépare quelque chose. C'est plus du bluff. Il veut une fin, et il veut qu'elle soit brutale, mais Modou ne tremble plus. Il regarde Liwa, puis son micro, puis la ville. Et il sait que la musique ne suffira plus. Le morceau est lancé. Maintenant, il faut affronter le reste. La guerre est déclarée, entre une voix libre et un empire de silence. Ils ont voulu l'éteindre. Ils l'ont allumé. Depuis la sortie clandestine de Kosi Iwo, Lagos n'est plus la même. On ne l'écoute pas seulement. On la vit, on la hurle, on la revendique. Pas toi, pas moi, pas maintenant. Chaque quartier a sa version du refrain. Chaque groupe d'amis en a fait son hymne. Dans les bus, les salons, les lycées, les ruelles poussiéreuses, la chanson circule comme un virus de liberté. Les jeunes taguent ses paroles sur les façades d'immeubles. Les mécaniciens bricolent des enceintes pour la diffuser en boucle. Les mères, silencieuses jusque-là, baissent le volume, mais ne l'éteignent pas. Mais Obasi a entendu aussi. Et Obasi a peur. Coupez l'électricité s'il le faut. Faites fermer les lieux. Étouffez ce feu avant qu'il devienne un brasier. Il envoie ses hommes. Le réseau souterrain est activé. Studios perquisitionnés. Jeunes arrêtés sans motif. Beatmakers menacés ou disparus. Les graffeurs pourchassés. La musique peut saigner, dit Obasi. Mais elle ne doit jamais crier plus fort que le pouvoir. Mais Modou ne recule pas. Il sait que ce combat est inégal. Mais il sait aussi que la peur a changé de camp. Avec Liwa, il crée un mouvement. Pas un parti. Pas une organisation. Une vibration. Ils installent des micros dans des coins stratégiques du marché. Diffusent des extraits sur des haut-parleurs bricolés à moto. Des graffeurs projettent ces paroles sur des murs via des rétroprojecteurs portables. Une ville entière devient instrument. Et pourtant, la pression augmente. Un proche est arrêté. Un ancien allié poignardé. Des rumeurs circulent. Modou serait sur une liste. Une voiture noire tourne chaque nuit près de son appartement. Si tu continues, ils ne viseront plus tes chansons, ils viseront ton silence. Mais il continue. Un jour, Modou s'isole, seul dans la petite pièce du studio où tout a commencé. Il ferme les yeux, écoute les battements de son cœur. Puis il prend un vieux micro, cabossé, et il dit, d'une voix calme, « Ce n'est pas ma guerre, c'est celle de mon père, celle de ma mère, celle de tous ceux qu'on a forcés à plier. Je suis juste le tambour qui bat. » La ville retient son souffle. Quelque chose approche. Une nuit, Tcheko, revenu du silence, dépose un vieux talkie-walkie sur la table. Il sourit, fatigué. Ils vont attaquer. Mais ils savent pas qu'on est prêt. C'est pas qu'un concert qu'on prépare. C'est un tremblement. Modou affronte sa peur. Il sait qu'il peut tomber. Il sait que Liwa peut mourir. Il sait que sa musique peut être enterrée. Mais il sent, au fond, qu'il n'a jamais été aussi proche de sa vérité. Il ne chante plus pour lui. Il chante pour qu'un jour, plus personne n'ait besoin de crier. Un silence dense règne sur le port. Pas celui du repos, celui d'avant la tempête. Dans un entrepôt abandonné, à moitié effondré, aux murs tagués de colère et de rêve, Modou entre, seul. Il sait que ce soir, tout se joue. Pas sur une scène, pas dans un micro, mais face à l'homme qui a écrasé son passé, infiltré son présent et tenté de lui voler l'avenir. Obasi.
L'homme est déjà là, impeccable, glacial. Assis sur une caisse métallique, il fume lentement, son regard vrillé dans celui du jeune homme. « Tu veux la vérité? Très bien. Mais sache que les vérités tuent plus que les balles. » Il jette à Modou un vieux dossier. Des photos, des lettres. Un nom griffonné sur des passeports falsifiés, celui du père de Modou. Il travaillait pour moi. Il a voulu m'avoir. Il est mort comme tous les traîtres. Sale, lâche et inutile. Modou serre les dents. Ses poings tremblent. Mais il ne flanche pas. Mon père n'était peut-être pas un héros. Mais c'est toi, Obasi, qui as peur. Peur qu'un gosse sans arme te fasse tomber avec un micro. Obasi se lève. Le ton monte. Les mots deviennent des couteaux. Puis le duel dégénère. Les coups fusent. Modou, fou de rage, frappe. Obasi réplique, brutal, expérimenté. Des meubles volent. Du sang coule. Des sirènes hurlent au loin. Liwa surgit. Elle pointe une arme volée quelques heures plus tôt. Ses mains tremblent. Arrêtez! Mais c'est trop tard. Un des hommes de main d'Obasi surgit derrière elle. Elle se retourne, tire. Une détonation déchire l'espace. L'homme s'écroule. Le silence revient. Lourd, sourd, final. Obasi, blessé, s'effondre contre un pilier. Il rit, un rire amer. « Tu crois que tu m'as battu? Ce monde ne change pas avec des chansons. » Modou s'approche, le regarde droit dans les yeux. Non. Mais il commence à changer quand le silence s'arrête. Il tourne le dos et laisse Obasi dans ses ruines. À l'extérieur, des membres du réseau se dispersent. Certains fuient. D'autres se rendent. Tcheko a piraté les caméras du port. Tout a été filmé, diffusé en direct. Lagos a vu. Le Nigeria a entendu. Modo titoube. Son visage est marqué, son souffle court. Liwa le soutient. Il ne sourit pas. Pas encore. Car ils savent que rien n'est fini. Mais quelque chose vient de commencer. Le sol de l'entrepôt est encore tiède du sang versé. Obasi, à terre, ses yeux ouverts sur le néant, n'est plus qu'un souvenir brûlant dans l'esprit de Modou. Son souffle court, ses poings tremblants et ses oreilles qui bourdonnent du silence assourdissant de l'après-combat. Il a gagné, mais il ne se sent pas victorieux. Les mots d'Obasi résonnent comme une malédiction. Ce n'est pas la fin, la gosse est un serpent qui mord toujours. Et Modou le sait. Ce qu'il a vaincu, ce n'est qu'une tête. Le reste du corps est tapi dans l'ombre, attendant, observant. Le réveil de la gosse. La chute d'Obasi déclenche une onde de choc. Son réseau, jadis si puissant, se fissure, se délite, s'effondre. Des entrepôts sont vidés, des lieutenants fuirent le pays. Mais cette victoire crée un vide. Et à Lagos, le vide attire les fauves. De nouveaux acteurs émergent. Des gangs plus jeunes, plus violents. Des policiers véreux prêts à revendre les restes du pouvoir et des investisseurs étrangers qui flairent l'odeur du chaos. Modou les voit. Il comprend que le vrai combat commence maintenant. Un symbole fragile. Dans les rues, son nom devient légende. Modou Diop, celui qui a défié les ombres de Lagos. Des jeunes graftent son visage sur les murs des ghettos. Sa musique devient un cri de guerre, une prière, un espoir. Mais être un symbole, c'est aussi devenir une cible vivante. Il ne marche plus seul. Chaque ruelle est une menace. Chaque projecteur, une lunette de sniper, il vit avec la peur. La paranoïa douce d'un homme trop éveillé dans une ville trop endormie. Liwa, le choix du départ. Liwa l'observe changer. Elle voit dans ses yeux l'épuisement, la rage maîtrisée, la solitude du héros. Elle l'aime, mais elle sait, rester, c'est mourir à petit feu. Elle veut encore croire à une vie, à une paix qu'ils ne pourront jamais construire ici. Une nuit sans lune, elle lui tend une lettre. Pas de grande déclaration. Juste quelques mots. Sauve-les, si tu peux, mais sauve-toi un jour. Ils s'embrassent une dernière fois. Longtemps. Et puis elle disparaît dans la brume du matin. Les braises de demain. Lagos ne s'arrête jamais. Les klaxons, les cris, les sirènes. Mais une étincelle a été allumée. Infime, tremblante, mais réelle. Dans les quartiers oubliés, des jeunes se rassemblent. Créent, parlent, dénoncent. Dans les studios clandestins, des voix montent, brutes, belles, blessées. Dans les regards, quelque chose a changé. La peur a reculé. Modou, sur le toit d'un immeuble, regarde la ville. Ses cicatrices sont profondes, mais il tient debout. Il sait que le combat ne s'arrête pas, mais il sait aussi que tout feu commence par une étincelle. L'aube s'étire lentement sur l'horizon, peignant le ciel d'or pâle et de bleu délavé. Modou est là, seul, debout sur les rochers d'une plage déserte, face à l'océan qui respire. Ses chaussures trempées par les vagues, les poings dans les poches, il regarde Lagos s'éveiller. La ville semble paisible,
presque belle, mais il sait ce qu'elle cache. Il connaît ses blessures, certaines visibles sur sa peau, d'autres ancrées dans sa mémoire. Et pourtant, dans ses yeux, une lumière neuve, pas celle de la rage, mais celle de la reconstruction. Reconstruire sur les ruines. Les jours qui suivent sont silencieux. Modou se retire, loin des caméras, loin des micros. Il loue une petite pièce à Agegonle, là où tout a commencé. Un lit, un frigo, un vieux clavier, c'est peu, mais c'est à lui. Il recommence à écrire, non plus pour dénoncer, mais pour comprendre, pour recoller les morceaux. Ses chansons deviennent des ponts entre lui et les autres, des fils tendus entre les douleurs et les espoirs. Réapprendre à faire confiance. Les gens reviennent, doucement. Huche, l'ancien ingénieur son, surgit avec un rire nerveux et des câbles dans les mains. Fola, la vidéaste, arrive avec sa caméra, les yeux pleins de projets. Même Binta, la petite sœur de Liwa, l'aide à monter un mini-studio, avec 3 bouts de ficelle et un matelas cloué au mur. Et puis, il y a cette fille du quartier, Amina, qui vient lui parler après un concert impromptu sur un toit. Elle n'a rien demandé. Elle ne veut ni photo ni autographe. Juste partager une vérité simple. Tu m'as aidé à rester vivante. Alors continue. Il ne répond pas. Il lui sourit. C'est suffisant. La voix de la gosse. Un jour, sans prévenir, il lâche son nouveau morceau. Un titre brut sans promo posté à minuit. Renaissance. Une ode vibrante. À ceux qui tombent, mais se relèvent. À ceux qu'on enterre vivants, mais qui chantent à travers la terre. À la gosse, cruelle et magnifique. À Liwa perdue mais présente. À lui-même, enfin libre. Les réseaux explosent. Des jeunes filment leurs larmes. D'autres dansent dans les ruelles. Le morceau devient un hymne. Non pas une revanche, mais une résilience. Une paix fragile. Modou sait que cette paix est un équilibre précaire. La gosse n'oublie jamais. Mais il a changé. Il n'est plus le garçon qui fuyait. Il est un homme qui construit. Les producteurs viennent. Les contrats pleuvent. Mais cette fois, il lit chaque ligne. Il signe selon ses termes. Et quand la nuit tombe, quand le passé cogne à la porte de ses pensées, il allume une bougie, regarde le ciel et se dit doucement « Je suis encore là ». Et ça suffit pour aujourd'hui. Le soleil est haut quand la lettre arrive. Glissée sous la porte dans une enveloppe sans nom, mais avec une odeur familière, celle du cuir, du sable et d'un temps révolu. Modou la regarde longuement avant de l'ouvrir. Son cœur bat trop fort pour qu'il ignore ce pressentiment. À l'intérieur, une écriture droite, soignée, qu'il n'a pas vue depuis ses 10 ans. Et en haut de la page, une simple signature. Ton père. Le poids d'un silence. Si tu lis ceci, c'est que le moment est venu. J'ai dû disparaître pour que tu survives. J'ai vu tes combats. J'ai pleuré tes larmes. J'ai chanté tes victoires en silence. Obazi n'était pas seul. Mais grâce à toi, l'engrenage a ralenti. Le monde croit que je suis mort. Ce mensonge nous a protégés. Bientôt je reviendrai. Pas pour régner, juste pour te serrer dans mes bras. Modou relit le texte encore et encore. Son monde vacille. Ce père qu'il avait pleuré, haï, puis oublié, est vivant. Et il l'a toujours suivi dans l'ombre. Le concert de l'au revoir. Cette nuit-là, Modou ne dort pas. Il écrit, compose, efface, recommence. Pas de label, pas de contrat. Juste une envie brute, chantée. Une dernière fois. Il donne rendez-vous sur la plage, là où tout a commencé. Le message se propage comme une traînée de poudre. Des centaines arrivent, puis des milliers. Sans lumière, sans scène, juste la mer et les étoiles. Sur un vieux micro relié à une enceinte, Modou parle. Le soir, je chante pour ceux qui vivent sans lumière, pour ceux qui tombent, mais qui se relèvent en silence. Pour la gosse, la ville aux 1000 visages. Et pour mon père, qui n'a jamais cessé d'y croire. L'ultime accord, le morceau commence. Une guitare seule, puis un rythme lent, organique. Sa voix s'élève, tremblante d'émotion mais forte d'histoire. Les paroles parlent d'ombre et de lumière, de liens invisibles, de pardon et de renaissance. Il chante pour ceux qui sont partis, pour ceux qui restent, pour Liwa, pour Amina, pour Uche, pour les inconnus qui l'ont porté quand il chutait. Autour de lui, les gens pleurent, sourient, dansent. Leurs téléphones s'élèvent, scintillent comme des lucioles. Et puis, à la dernière note, le silence. Profond, respectueux, beau. Et puis, une vague plus forte que les autres s'écrase contre les rochers. Comme un point final, l'espoir en héritage. Modou reste seul quelques instants face à l'océan. Il pense à ce père qu'il reverra peut-être, à cette ville qu'il a presque brisée, mais surtout à ce peuple qui, malgré tout, chante encore. Il range sa guitare, puis, en marchant vers les lumières de la gosse,
Il murmure pour lui-même. Je ne suis plus un fugitif, je suis un témoin, une mémoire, un bâtisseur. Et derrière lui, sur la plage vide, résonne encore l'écho d'un ultime accord. Pas une fin. Un commencement, fin,